Salam alaikum, ديما مكملين مع la série اللي كنشوفوا فيها des exercices à partir d'un examen régional en ce qui concerne le système nerveux et le système musculaire. في la vidéo d'aujourd'hui, غناخدو des exercices من l'examen régional Rabat Salé 2021. Première question, citez deux propriétés du muscle. بالنسبة les propriétés du muscle كاينين ثلاثة. L'excitabilité, la contractilité et l'élasticité. Il suffit تكتب جوج فيهم لأن في السؤال مطلوب deux propriétés. في هذا الامتحان نحطوا هاد لا كيستيون ديريكت والجواب هو هذا. مي في دوطخ اكزيرسيس تقدر تلقى دي شيما ديكسبيريونس بحال هادو والسؤال تيطلب منك تقول ديما لي بروبريتي دو موسكل ولكن اعتمادا على هاد التجربه بحال في هاد لو شيما اللي تيوضح دو بروبريتي دو موسكل l'excitabilité et la contractilité et pas d'élasticité. علاش قلت l'excitabilité ou la contractilité لأن le muscle une fois excité électriquement il se contracte يعني المسكل منين هيجناه بالكهرباء استجب لهذه الإهاجة لأن منين تنقارنو مع شكلو قبل l'excitation تلاحظوا أن الطول ديالو قصار وتنفخ يعني استجب لهذه l'excitation داكشي علاش قلنا كاينة l'excitabilité. وبما أننا لاحظنا أن le muscle se gonfle sa longueur a diminué وهادو مواصفات le muscle contracté donc هاد l'excitation سببت la contraction du muscle داكشي علاش قلنا la contractilité. ولا كان عندنا هاد لو شيما quelle est la propriété du muscle qu'on peut déduire à partir de cette expérience. كيف ما كتشوفوا عندنا لو muscle معلق فيه ان بلاطو اللي حطينا فيه اون ماس اللي غتسبب في l'augmentation de la longueur du muscle. mais une fois تنحيدو هاد لا ماس le muscle reprend sa longueur initiale. حطينا لا ماس على لو بلاطو زاد الطول ديال لو muscle حيدناها رجع للطول ديالو الاصلي يعني ان لو موسكل تيتميز بالمرونه l'élasticité. دونك هاد التجربه تتبين اون سول بروبريتي دو موسكل اللي هي l'élasticité. كيف ما العاده راه كنحط لكم تحت لي فيديو كيف ما هادي لي ليان دي فيديو اللي غتلقى فيهم مزيد من الشرح مع لي زيكزيرسيس شوفوهم غتلقاوهم في لا بواط دو ديسكريبسيون. نشوفوا دابا هاد l'exercice relié par une flèche chaque notion de la première liste avec la définition qui lui correspond dans la deuxième liste. في la première liste عندنا les notions et les termes اللي certainement شفتيهم في الدرس. في la deuxième liste عندنا les définitions ديالهم. par une flèche غنربطوا ما بين كل كلمه مع التعريف ديالها. عندنا fibre musculaire ولا cellule musculaire. كما كنشوفوا في هذا لو شيما باش نفكركم que la fibre musculaire est une cellule ayant une forme allongée et qui renferme plusieurs noyaux. وها هي la définition ديالها. aire motrice هي هاد لا زون اللي تنشوفوها في لو شيما بالروج موجوده sur le cortex cérébral حدا لو sillon de Rolando وبالضبط en avant de ce sillon. وتنعرفوا ان au niveau de cette aire motrice naît l'influx nerveux moteur. Donc, l'aire motrice est une zone du cortex cérébral située en avant du sillon de Rolando où naît l'influx nerveux moteur. نشوفوا دابا la moelle épinière. C'est un centre nerveux qui fait la matière grise au centre et la matière blanche في la périphérie. Donc, la moelle épinière est un centre nerveux contenant une matière grise centrale et une matière blanche périphérique. بقى لنا النورون اللي هي la cellule nerveuse. كما كنشوفوا في هذا لو شيما ان هاد لا سيلول est formée de corps cellulaire, axone et arborisation terminale. بقات لينا هاد لا ديفينيسيون zone de communication entre deux neurones. واش يمكن نربطوها بune notion parmi ces notions qu'on a في هاد لا première liste. باش نفكركم شوفوا معايا هاد l'image animée. عندنا هنا deux neurones à travers lesquels passent les influx nerveux. هاد لا zone de communication entre ces deux neurones تنسميوها synapse. هاد لو تيرم ما عندناش في بروميير ليست دونك هاد لا ديفينيسيون غتبقى هكا ما نربطوها بحتى شي نوسيون. هنا كما كنشوفوا تمرين بسيط يمكن تربح فيه 2 بوين بكل بساطه. نشوفوا دابا هاد l'exercice les 6 points. Afin de déterminer certains éléments impliqués dans la motricité, on propose les données suivantes.
Le document 1 représente des expériences réalisées sur 2 grenouilles A et B. هذا le document تيوضح لنا التجارب اللي دارت على 2 grenouilles A et B. هذه هي la grenouille A spinale. وهنا entre parenthèses شرحي لنا شنو معنى une grenouille spinale. Son cerveau est détruit mais sa moelle épinière est intacte. يعني خربوا لها المخ ديالها واحتفظوا بالنخاع الشوكي سليم. هاد لو تيرم غرونوي سبينال خاصك تكون عارف شنو المعنى ديالها. بالنسبه لهذا الامتحان عطاوها لهم شنو المعنى ديالها، ولكن يمكن تصادف نتا في ان اكزرسيس سؤال تيطلب منك تشرح شنو معنى اون غرونوي سبينال. وها هي لا غرونوي بي qui est décérébrée et démédulée. Ça veut dire qu'on a détruit le cerveau et la moelle épinière de cette grenouille. يعني ان هاد الضفدعه خربوا لها الدماغ والنخاع الشوكي ديالها. هاد les deux grenouilles A et B داروا لهم la patte droite ديالهم dans une solution acide. كنلاحظوا ان la grenouille A تنات la patte ديالها، اما la grenouille B ما كاين حتى شي رد فعل. Pour la grenouille A qui a un cerveau détruit mais sa moelle épinière qui est intacte, on observe la flexion de la patte excitée par l'acide. Mais la grenouille B qu'on a détruit son cerveau et sa moelle épinière, aucun mouvement, même si on excite la patte avec l'acide. Première question, déterminer à partir du document 1 la nature du stimulus ou l'excitant utilisé dans les expériences. D'après le document 1, pour exciter la patte des 2 grenouilles, ils ont utilisé une solution d'acide dilué. يمكن تكتب هاد la réponse. ويمكن تكتب غير acide. وحتى آخر منين نلقى في السؤال la nature du stimulus غيفكر في la nature de l'acide. كنعرفوا أن l'acide est une substance chimique، يعني يقدر يكتب chimique. يكفي أنك تكتب وحدة من هاد الأجوبة. شنو يمكننا نستعملو في l'expérience من غير هاد la solution acide؟ Pour exciter la patte de la grenouille يمكن نديرو excitation électrique، الإهاجة الكهربائية، ولا avec une pince يعني تنقرصو le bout de la patte avec une pince. On va maintenant déterminer toujours à partir du document 1 la nature de l'activité nerveuse chez la grenouille A. Pour les activités nerveuses, في الدرس قريتي 3 كاينين la sensibilité consciente, la motricité volontaire et la motricité involontaire ou le réflexe médulaire. اينا وحده تتوضح لنا هاد l'expérience. اول حاجه شفنا ان لا grenouille A حركات لا بات ديالها رغم ان son cerveau est détruit. دونك هاد لاكتيفيتي نيرفوز ما تيدخلش فيها لو سيرفو، ولكن لا مويل ابينيير ضروريه في هاد لاكتيفيتي، لان لا غرونوي بي اللي لا مويل ابينيير ديالها ديترويت ما حركاتش لا بات ديالها. دونك شنو هي لاكتيفيتي نيرفوز اللي ما تيدخلش فيها لو سيرفو ولا مويل ابينيير هي لو سونتر نيرفو ديالها؟ بطبيعه الحال هي لو ريفلكس ميدولار. هذه هي الاجابه. Deuxième question, à partir des données du document 1, déduire le centre nerveux responsable de la flexion de la patte droite chez la grenouille A et il faut justifier votre réponse. بالنسبة لهاد la question, هو داكشي اللي عاد دابا قلت que le centre nerveux du réflexe médulaire هو la moelle épinière. Et pour la justification غنوضحوا فيها اللي لاحظنا ان كاين لو موفمون ريفلكس عند لا غرونوي A اللي لا مويل épinière ديالها est intacte mais pas de réflexe pour la grenouille B اللي لا مويل épinière ديالها est déjà détruite. Donc on peut écrire comme justification que la moelle épinière chez la grenouille A est intacte, donc le mouvement réflexe est réalisable, alors que chez la grenouille B dont la moelle épinière est détruite, il n'y a pas eu de réflexe. نكملوا l'exercice ديالنا. Pour mettre en évidence la racine du nerf sciatique qui conduit l'influx nerveux moteur, on propose les expériences de section et de stimulation au niveau des racines du nerf sciatique de la patte droite de la grenouille A. Le document 2 représente les conditions et les résultats de ces expériences. Donc تيقول لك هنا باش يحددوا اين راسين ديال لو نير سياتيك اللي تتوصل لي انفلو نيرفو موتور، لان لو نير سياتيك عنده دو راسين، اون بوستيريور اي اون انتيريور. باش يعرفوا اين وحده فيهم تيدوزو منها لي انفلو نيرفو موتور داروا هاد لي دوز اكسبيريونس اللي عندنا في لو طابلو. في الاكسبيريونس الاولى باش يعرفوا واش لا راسين بوستيريور هي اللي تيدوزو منها لي انفلو نيرفو موتور
قطعوها ومن بعد داروا ستيمولاسيون الكتريك دو سون بو بيريفيريك وهنا كتبوا لو ريزولطا بان لا غرونوي اللي داروا لها ليكسبيريونس ما حركاتش لا بات دروات ديالها. في ليكسبيريونس الثانيه داروا نفس التجربه ولكن على لا راسين انتيريور. منين داروا لا ستيمولاسيون الكتريك دو بو بيريفيريك دو لا راسين انتيريور لاحظوا ان لا غرونوي تنات لا بات ديالها لا فليكسيون دو لا بات دروات. دونك اين راسين تيدوزو منها لي زانفلو نيرفو موتور على حساب هاد لي ريزولطا سي لا راسين انتيريور. دابا يمكننا نجاوبو على لي كيسيون décrire les conditions et les résultats des deux expériences. باش نجاوبو على هاد السؤال تنخدمو كاع هاد المعطيات اللي عندنا في لو شيما واللي مكتوب حداها. بالنسبه لا première expérience, lorsqu'on stimule le bout périphérique après section de la racine postérieure, il n'y a pas de flexion de la patte droite. Pour la deuxième expérience, lorsqu'on stimule le bout périphérique après section de la racine antérieure, on observe la flexion de la patte droite. La dernière question, déduire la racine du nerf sciatique qui conduit l'influx nerveux moteur. Donc, la racine qui conduit l'influx nerveux moteur, c'est la racine antérieure ou ventrale. Avant de vous quitter, نصيحة مني لكم الله يرضي عليكم خاصكم تكونوا ضابطين هاد لو شيما ديال لا كوب لا مويل ابينيير اللي كتعتبر هي لو سونتر نيرفو دي ريفلكس. خاصك تكون عارف لي دو راسين شكون فيهم لونتيريور بوستيريور الدور ديالهم، تعرف ترسم لو تراجي د لانفلو نيرفو بكل سهوله، لان ما تلقاش ان اكزرسيس بحال هذا اللي كان في هذا الامتحان فيه كاع لي دوني مكتوبين تستغلهم باش تجاوب. راه يمكن تعطى لك شيما انت لا تعرف لي دوني، يمكن لك تطلب منك ترسم لو تراجي كيف ما قلت. يونا دي سيكسيون الى عطاك دي سيكسيون سوا او نيفو د لا راسين انتيريور بوستيريور بحال اللي شفنا في هذا ليكزرسيس، تقدر تجي سيكسيون او نيفو دو نير. خاصك المهم تعرف شاك سيكسيون اشنو كتسبب، لان خاصك تكون عارف الدور ديال لا راسين انتيريور بوستيريور. وحتى لي ستيمولاسيون كاين لي ستيمولاسيون بيريفيريك بحال اللي شفنا في هذا التمرين، مي كاين حتى ستيمولاسيون سونطرال شنو كتعطينا في كل حاله. اذا الا كنتي هادشي ضابطو راه كيف ما كانوا لي زيكزرسيس ما يكونش عندك فيهم مشكله باذن الله.